Oh, freedom over me. Faranjootunni February ninke garinni Ammajje agani wolaphote agana yaamamanno. First Day of Black History Month woy koliddaannu dhaggera umikki barrano yaamamanni qaagamanno. Kunino Awuroppu kiiro garinni tonaa settu leyana onteho. Ameeriku pirezidaantichi Abrahaam Linkeni borojjimma tiyyidhanno quwa quwa 13 Ameerikaho bayiriidi seeri giddo worasinna hattono aliidinna woriidi seeneeteno kaajjishansanni kuni barri Ameeriku xaggeranna roorenka Afrikunna koliddaannu xaggera baxxino barrano yaamamanno. And go home to my Lord and be free. Oh, freedom. Oh, freedom. Freedom. Oh, freedom. Ammajje agani Itophiyu daganna dagoomirano addi barra ikke afamanno. Ammajje tonaa lamunni Itophiyu bareedda Abiraam Deboocinna Moges Asgedoomi Xaaliyaanu gashshichi Giraaziyaani aana bomba tugge borojjimma i'I yite kakkalantino barraati. Ammajje lemiina sasunni Itophiyu bareedda akaakkanke Aduwu ilaalla hunda Ixaaliya shollishshino dhagge nooha ikkasino Ammajje agani Itophiyahono wolaphote sharro aganaati yine adhate dandiinanni. Sidaamu dagano wolaphote yite hadhino eaafulchonna seeda sharrote doogosere boonce konni wolaphote agani giddo qaagate qixxaawooti tini qixxaawo. Sidaamu qodhe tantaname sharramino Sidaamu dhagge giddoonni Siyaani dhagge mitte ikkase bikkinni tennerano lubbote noomme daafuraano giddonni Aadde Daami Daqamihu mittoho. Keerossinoonni arada daa''attoononke daa''attinanni heedhinoonniti Sidaamu televizhiine pirogiraameeti techo addi qixxaawo ki'ne waa'ne shinqeemmo. Qixxaawonkeno dhaggete aana illachiishshanno. Anfummonte gede tonaa honsu leyana honsete kayise tonaa honsu lamalayina leete geeshsha roorenka Sidaamu qarqartora kawiinni kae mannu hamari geeshsha hare gaade hakkuyi gedensaanni daye Dargete olanto ledo qasame duucha sharrono qeele roorenka Sidaamu wolaphote yee laino doogo harino doogo techo ilamalara addi tiiu sinqe ikkitawota kayisateeti dandiinannihu. Soojjaati Sidaami qarqartora noo dagoomi rooru Aadde Wolde Amaanueeli Dubbaalihu ledo halamatenni Cirre waanna hige Hamile tayise fule Sumaalete gobba mare Moqaadisho geeshsha harino harinsho kayinsayita ikkiturono roorenka Aliyye Sidaamu qarqartonni Shabbadiini, Gorcheenni hattono Malga Yaanaasenni duuchu manni harino gede kayinsayina doogote haraa wote Dargete olanto fula hooltanna doogote lowo mitiimma la'anni harinotaati kayinsara dandiinannihu. Kuriuu giddo lawishshaho Malganni Agani Jobbisihu xagge duucha wote kayinse hattono Haweelinni Daama Daqamaoonna wole qarqartonnino su'munni kiirranni manni duuchu nootaati kayisa dandiinannihu. Kuri xagge giddonni techo Haweeli qarqartonni xaa yannara Gorchee woradi qarqartonni kae lekkasinni hare mare Cirrete Woldamaanueeli Dubbaalehu olanto ledo xaade Hamari geeshsha gaade Moqaadishote geeshsha hare hakkuyi gedensaanni daye kowiichono jeefote geya Siaani ledo sharro assino annaati Daami Daqamihu isi ledo assineemmo hasaawaati haranchu hee'raankehu kunni ledo hasaawa daa''attinanni ledonke keeshshitinara koyishshinke ayirrinyunniiti. Maahoy aadde lowo geeshsha asse galaxxeemmo tenne koyinyira dawottoha. Hanni balaxxe ilamitto gara hiikko lophittoro hatteenni hananfummoro. Su'mi'ya Daama Daqama yinannie. Ilamoommoti Gammaso aanaati. Woradinke Shabbadiinooti. Afatto gantena ane ilamoommohu salaasa saatiraati. Sajjina 2 maarote. Waaw, hakkichi jammare siyaani sharro jammarroommo 71ra. 71ra siyaani sharro jammarroommo. Anfummonte gede Sidaamu daga seeda dirraraati hige sharranteyo watte kayisate wo'naallummoro Xaaliyaanu ledo sharranteyo, hattono fiwudaalete ledono olanteyotaati kayinsayihuna. Fiwudaale darge geeltu gedensaanni darge dagga heedhe assiteyo coyi mittu baatto loosire galeyo mannira qolteyo koye alba fiwudaalete amadanteyotana Sidaamuno baatto afiriyo gede kayinsayina, baatto afirina Sidaamu amayi bushsheennaati kawi kae hamari geya hariti yinayiti duuchu xa'mooti. Tenne widoonni kayisattore heerawo? Mafte ho'lixxa layinkita ninkera dancha lablu hakka wote uwetena macarrashaho xa gaado darge aleno afitto gede olu kai, oosonke xinqitu, massaara tirre maara tirreemmo yee songi songita atti giddaaji ikkitu tira gibbine digattineta amaddu mannu massaara wona mafte tineen hedhiyo hatte massaara tiraa wote andi tireemmo yaanno ola jammari. Wakko dagge amaddu wote massaara adi tireemmo yaanno manni ola jammari. Wotara olami, hora olami, borricha olami. Hakkichi fultuti baqqa doogo cufe aguriyo galla galla ha'ne babbadamme goonfummuta agana'o duumbara gede'nitu ani balaxe harummo. Hareemmo woyte loggitu cufoho marre fullaa gardino. Kuleemo ejeeto waana kuleemo gobbate jawa kuleemo jobbisi agana kuleemo bareeda mana kuleemo biki gala kuleemo. 14 lete Haile Sillaase gashshooti uwi gedensaanni dagginote dargete mootimmara biilloonyise dagoomu giddo soodonni hanafe adhaminokkita leellishshanno malaatubbanni 14 50 maarote diri giddo si'aaninna labbeeme uurrinshubba qodhotenni dubbu giddora higanna sharro qixiichase lawishshimma kayinsanni. Ejeeto waana kuleemo gobbate jawa kuleemo jobbisi agana kuleemo bareeda mana kuleemo biki gala kuleemo. 14 5te Soojjaati Sidaami yaano Bansi, Cirrenna Rooreessu qarqartora kakkayisinohu sharrote massagaanchi Aadde Duguni Dubbaali woy Aadde Wolda Amaanueeli Aliyye Sidaami yaano Malga, Haweela, Yaanaasenna Oromote dagaa ledo hoogiso hasaawise goxxinoonte yee xaamiro 14 21 maarote dirinni Wotarahonna Borricha oolabbeemme qarqartora urde kalaqamase tenne qarqarto Sidaamino qodhotenni fule soojjaato qixxaawino manni ledo karsamate kaima ikkinonsatanna tennennino Haweelinni Daami, Malganni Agana oolabbeemmeri seeda doogo tayisse doogote dargete olanto hayyotenni sa'e qaccete qixxaabbino si'aani manni ledo xaadde layinki doyicho Hamari doogaasineno ikkitino. Gobbate jawa kuleemo jobbisi agana kuleemo bareeda mana kuleemo biki gala kuleemo. Hanni doogote Hamarira hadhini yannara xaadi'nere magari qaagatto? Duucha woyte duuchu manni lowore kayisawo. Doogote dargete olantono gawajjano hatte gobbaanni hude, gooro qarru lowohu noo gedeeti kayinsayihuna, hatte hanni magari qaagatto? Qaxxallummo shiima geeshshane xiqimte aganira 71ra ha'nummo. Ha'nummoti hakkii jammarre Hamile fulle, Oodaamo fulle, Iyya fulle, Hoommali fulle, Dumaali fulle, Maana fulle, baraha koye afitto Ogaadeni ange macarrashaho sajjiina ontikki soodo qu'muudu lekka qassannanke lekkate caamu dino qassiyota qu'muudo angate doodhinayi angate hodhine afoo qassa hatteetto sine ringe lekkate tonnu afiite tonnunku afiiti lekkanke giddora anna mereero gooro hude daafuru sajjiina ontikki soodo marre gannaale e'neemmo. Qooqqe calla giddo noonke, foolu callu giddo no. Hashsha gonxayi gari dino, gobba barahaho, qu'muudote qassaate, hamashshu hakkonneeti. Naachu hakkoeti, dhudhuufu hakkonneeti, hamasu ledo galla, gooro doogo amaddunke woyte manni mitiri mayi noohe yine koddaho wayi hoogiro shuma shumaarinke koo atera mitiri ta'inohe yine hattenne shuma xuunxanni noohe koo fultaahe ikka yinanni dino isira maminni maminni maa waa angoommori ma sagale intoommo lamala barra intummo ikkihonsa duddaa goorote yineenna kawii ka'e Shaashimanne ka'e goodduno hakkoye gooddo axxanfe togoo ha'nayi togoo ha'nayi togoo ha'nayi togoo ha'nayi xaano galagalle iso togoo ha'nayi lamala barra lamala barra hakkoye koddu wayi macarrashaho xa maanaho yinanniwa marriro hakkoye waa maana hakkoye sette hinge fulle hakkono isooti hawii ka'neenna haweelano isooti haweelinni alaattano isooti alaattinni sa'neenna qeweno isooti sette hinge fullayi mittowa taaxxafan Hiraman hatto ikkina marre hakko way goofi woyte baaqqa gooddo qaxxallayi xa mimmito seejjine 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 sinqunniti harre no faradu no gaalu no gaalunna harre doogo tayissa faradu tonaa onte barra mariti goofi dirree goofi sinquno goofi tonaa ontu barri ka'a waa hooganna faradu mulla mundeella du'nante sanote giddo gooffa. Hattee duddaa gooro iilla xa labballo baxxitawo daggu. Duddaa gooro lamala barra hadhissanno, lamala barra hadhisseenna fulle marreemmo woyte albaanni noori dino, gobba barahaho millimmitinote. Hakkiinni xa huucci'ra jammarri. Kooshuma noohe? Dino. Hanni shiimal cophi assie. Afoono ikka riqirreemmo. Hatte yinanna yinanna baaqqa dirrine ha'nummo. Eela biitete yineenna mitte buicho no. Hashsha ha'na galle lamalki soodo hatte tayisate marreemmo woyte gaala waa haykkisanno Sumaalete wottaddari. Sumaalete wottaddari soodunni mitte saate ikkikki marre iillinoommo. Gaalu konnira yanna uneenna agiro gaalu hakko worroonnita mitte higella raa worroonnita xaphi assi. Ganda worroonnita xaphi assa daafira xa gooro guddunkete afe ani gaalu afitto gede lekkate gane shaanno giwiro afuu ga'mella gotti assa kubbe gaalu mereero gooro shitaenku gaalu shoo'e kubbe gaalu mereero umeemmo cuqqidi Maganu dancha hakko gooro'ya fule hakki tirate mare qaccete uweenna bisu udumera wayi fuli. Manchu bisi meemote yinannihu raaphete agoommo fulaawete lubbo hatto wo'munkura hatto hatto xorshineenna hakka fulle hakkii ka'ne macarrashaho wowi yinanni waa murreemmo woyte sinqu goofu. Badala goofu, wona yeemmo sagale goofu, buushshuno gatiri dino. Xa ha'neemmote ontu barri doogo qurxanya no, sajjoo barra ha'noommo. Xa mannu mannu likke dayino. Sinqu hoogi woyte fulannohu callu digati geeshshi giddo mitto kumenna lame xibbeeti ha'noommohuna mittu beetti callu sinqe duure iteenna godowu mooleenna reenke hakku ka'a keerella hee'noommo marre xa hakko manna manna fili filiti xa ontu barri gataanke sajjiya sajjo barra ha'neenna ontu barri ontu barri la gataanke jawaatu jawaatu giddo ishshi ontu barri doogo tayiseemmo yaanno anga kayise mite anella dihu mite neenna xibbunna ontawu manni kayinse xa mannu waajji barahawu amadino hude amaddino gooro amaddino hakkiichi filleennanke baqqa hakkoye waa haashi'ne ange kodda hankiidhine ontu barri doogora mitte mitte badalcho noonke. Ontu barri agari ku'layi noommo. Hakkiichi mittu mitte badalcho noonke maayye. Hanni badalcho noo'neri kunaati xibbunna ontaa fushshinummo donaataamma maayye hakko agadhe. Ku'u manni dihooggini yee hiissinayi agarre yine hakko wayi mule loosidhino sumaale mitte mitte badalcho irro. Mannu hakkuyira hakko sinqe amadinsayi maayye xa tonne saate qaxxalleemmo ontu barri doogo no. Hakku kawa waasaho yinayiri dino, waaho yinayiri dino. Koddu wayi callunni onte barra tayissinayiri anga kayissineenna xibbunna onta kayinseemmo. Gaaluno ontu. Gaalaho waa worroyi, waa worroonniha waa gaalu bayire hee'reenna qaxxalloommo ha'noyi, ha'noommohu ha'ne galloyi, galloonnilla, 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 galloonnilla. Ayimma gooffaraati yaattita mannano yara hare ditayisino sinqu nookki manni hatte yinonte gede ontikki hashshi ga'ara hee'reenna shoolu hashshinni soodiramu e hiikkichira e'ne hee'noommo lewino dhuusinanniwa xa Sumaalete waanna hakko doolora ka'aanni marre e'neemmo tansa'u wayino raaphine wayi giddo umbummo waa biso ga'ninummokki godowa ange reyine ba'nayi godowano raachu gede ta'nayina hattenne agadhine waa ange baccineemmo yite tiuurdi laga wonate gede'nitino tiuurdi ba'u ba'inohura hakkuyi ontunku gaalira layinkimeeshsho waa hinkiille duumbara mamanna mama gatino mannira hakkii ha'ne marrayi wote maxaaxe goofino manni waxaaxe goofino waxaaxe goofino hakkoye mannaho xa hayikkisa agurre kinfoye uffi assi ayyire adhaagi hakkeeshsha baqqi yaannoha ikkino mannu mitore tiriggi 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 tiriggiti lubbo wayi nifaase affe damme no wayi foole afiti yaannoha ikkino mannu hakkiichi hakkoye manna kayisi'ne ontikki hashsha marre ka'nenti dhuusinay katama Sumaalenna e'nummo. Bareedo wonkoteeto ofola bareedo wonkoteeto bareedo wonkoteeto wonkoteeto ee anna beeto. Hamarira uminna layinki doyicho hadhu manni harancho doogo hadhino gede kullanni. Sajjuunni shoyilluu barri geeshsha. Ikkollana hatte doogo Dargete olantonni cufanteenna wole doogo doyitu baali. Leyawo barri geeshsha mitiimma la'inota kullanni. Duuchuno wolaphote yite doogote lubbantino, lowo waagano baattino gede kullanni. Mitte gaamo lamalu kumi harinohu lamalu lewu kumi harino manni giddo muli doogo yummohe gede sajjiina ontu.